FreeIntroMusic.com later. Hello, good evening, children. Tini chwng prothom no chini specially chini school ni jara English kaham khe maya, chini Tripura Public School ni students ebong teachers, English medium background wngya, Bangla medium ba onnanno medium ni phainai rokno ang Ingraji first chapter phwrwngna thango, jenaki common common English no chwng tini swrwnglainai. Okay, puilano ang prothom no nokno phunuknai aro matro 10 ta question. A question no ang discuss khainai. First no chini first number question no tamo oro hi ebong hello hwnwi. Okay, hi ebong hello chwng jekunu phuru phano khoroksa bai tei khoroksa chwng malailai phuru wngkhai, chwng kisa kisa bo bai isara rwlainani bagwi ba kokno suruwat khainani age kaisa kaisa kok ma salai garo. Abo khe tamo hi wngya khe hello. Hwnkhe hi hwnkhe specially tamo, hello hwnkhe tamo? Meaning khe ekui no, mane chwng jephuru phano kokni suruwat wngkha o kokno sajago. Hwnkhe hi hwnwi use khaijakmani hwnkhe jekunu nijini colleague, nijini students ni colleague ni bisingo wngya khe bondhu bandhab ni bisingo hwnkhe chwng hi friend hwnwi chwng use khaio. Hello hwnkha khe specially nini sai senior wngya khe ba nini sir song, nini madam song no. Jemon hello sir, hello madam, obo hai khe chwng borokno jesa khe phano isara rwnani bagwi o kokno use khaio. Okay, number one thangkha. Number two, number two hwnkhe specially chwng jekunu somoi phano khoroksa bai tei khoroksa jephuru no ki chwng o chena borok bai phano malaikha, a jora hwnkhe chwng bo bai malaimani sathe sathe bobdi khe chwng meet khailai. Meet khailai khe chwng jephuru phano Ingraji ni swrwngna thangmani jagao chwng Ingraji hwnkha khe chini kok hai wngya ba Kokborok wngya khe ba Bangla kok, Hindi rogo tongma hai, mane totally joto je sentence tongmani, abo protita somoyono bini kaisa base tongo ebong bini kaisa sajaknai tongo. Okay, so chwng jephuru phano kunu khoroksa bai malai phuru wngkha khe aphuru, o chena bai malai, o chena phano wngkha bo bai malai kha hwnkhe chwng first day no first meeting o tamoni sanai, "Nice to meet you." Okay, "Nice to meet you" mane tamo nwng bai malai tongthokha. Actually hwnkhe "Nice to meet you" prothom chwng bo bai malai phuru. Okay, orthat abo hwnkha khe "It is nice to meet you" mane "Nice to meet you" direct chwng o kokno sao. Ebong chwng jekunu phuru phano khoroksa borok bai malai phaiwi chwng jokhon naki kaklaimani jora o khe "Nice meeting you, nice meeting you." Okay, "Nice meeting you" hwnmani hwnkhe, "It was nice meeting you" mane abo pailaimani, pailai paimani jora hwnkhe chwng "It was nice meeting you" mane past tense o thango. Okay, aboni pore kheno number 3 and 4 o ang discussion khaina thangkha hwnkhe, actually hwnkhe chwng kwbangma no students wngthung, teachers wngthung, jodi no chwng Ingraji sana thangkha ba English no sana thangkha, kwbangma students ba teachers rok jara higher educated phano wngwi tongdi bo, grammatically English no use khai thango, orthat grammar manbai se chwng English mannai hwnwi mone khaio. Actually hwnkhe grammar compulsory ya. Chwng English sanani bagwi grammar compulsory ya, chwng practice ebong environment ni upor se depend khaio. Okay, nwng jeswk practice khainai, ebong kunu kaisa environment nwng ma tongwi khe a kokno nwng without grammar bai no nwng o kokno sai mano. Okay, hwnkhe aboni bagwi chwng grammar ulo phwrwngnai. First hwnkhe je common common no, je da word no chini chwng bomtwi khe sana nang, je sentence no bomtwi khe sana nang, abono chwng prothom phwrwngwi rwnai ebong mukhosto khaina nangnai norok. Aboni pore chwng grammar phwrwngmani pore wngkha khe norok grammatically bo khai manai, sai manai tei swi manai. Okay, so number 4. Number 4 hwnkhe chwng tabuk ang norokno sanai kaisa khub important, jemon THE hwnkhe chwng tamo hwn the hwnwi porio. Actually hwnkhe o the ni, sob somoyo the oboni pronunciation suru the simi wngya, bo D bo wngo. Hwnkhe actually hwnkhe the, THE kunu somoi the wngo, kunu somoi D wngo, buphuru bo wng. Buphuru bo the wngnai, buphuru D wngnai, abo khubui important. Hwnkhe actually hwnkhe chwng abo generally chwng chwraini simi swrwng phaio, ba tabukbo chwng swrwngwi tongkho, ba sawi tongo, the mang hwnwi porio, jemon the table othoba the school. Jophoro phano chwng the no hwnwi porio. Actually hwnkhe aboni, jara naki real obo hai English man rok hwnkhe abono the ni jaga da hwno, di ni jaga di hwno. Abo buphuru wng abo se kok. Hwnkhe the hwnwi hwnmani hwnkhe specially chwng jekunu kaisa word form wngkha hwnkhe word ni sobse bwskang o je letter ba nini abo alphabet bo jodi no consonant wngkha hwnkhe chwng aphuru the hwnwi porio. Jemon the table, the chair. Okay? Ar jodi no bo vowel wngkha hwnkhe, vowel mane chwng panch prokar tongo sai mano, A, E, I, O, U. Hwnkhe o A, E, I, O, U ni bisingo chwng jodi no kunu kaisa o vowel ni bisingo prothom okshor othoba letters ba alphabet kuno words ni bwskango jodi no vowel kwlai thangkhe aphuru khe di hwnwi porio. Jemon the orange, the apple hwnwi hinwi naikha. Okay, next, number 6. Number 6 hwnkha hwnkhe specially aro khe tongnai sini ang nono koyekta difference word sanai. Jemon da di hwnma haino, ha, khubui important. Abo wngkha ang nono sanai tabuk jemon wedding ceremony othoba marriage ceremony. Kwnwino kailaimani ba kalai pandano khopjago ba hwnjago. Actually kunu somoyo chwng abo mistake khe bo sao, kaham khe jara bujiya rok hwnkhe. Hwnkhe tabuk wedding ba marriage mane abo buphuru use wngo se. Wedding ceremony hwnkhe specially sudu mane je dino kailai panda kunu khoroksa chwla ebong bwrwini mane main je program prothomo je wngmani aphuru simi se wed wngo. Means nini jemon example nwng je phano rwna thangkha hwnkhe wedding ceremony. Jemon jesphano kaisa ang example bung rwkha, jemon Y weds X, mane Y and X hwnkhe abo kaisa borok ang hai kha ta, hwnkhe ah jaga weds hinwi swi sinai ta, ba sajak sinai ta. Okay, ar jodi no nwng ah jaga o abono marriage ceremony hwnkha hwnkhe, suppose they are celebrating their fifth marriage ceremony, mane borok bongni 5 bosor kamani marriage ceremony no palon khai. Okay, so o je marriage mane hwnkhe kaijakmani pore proti baro, proti bosoro jotota phai tongo abo khe marriage hinjak se hwnkhe. Okay, next, obo haino obo hai 7 number o tongnai sini invent and discover. Invent and discover abo same obo haino chwng invent ebong discover kwnwino abiskar khaimani. Actually, hwnkha hwnkhe sini kok bai se ba wansa kok bai abiskar hwno ba sramjakmani sini kok bai hwnkhe invent hwnkhe buphuru use wng abo se. Invent hwnkhe suppose je manwi naki sini prithibi pristho kunu phuru phano abo hai manwi toiri wngya kho, a khetre khe invent wngo. Okay, so obo mane bobo hai jemon G Marconi invented radio. Mane radio no sramnai hwnkhe G Marconi. Okay, hwnkhe o radio agi o prithibi pristho o kwrwi kho, G Marconi no first tikhlaio. Okay, abtwi mani kok. Hwnkhe tabuk obo haino tei kaisa question ba chwng sentence frame khai mano, jemon Columbus discovered America. Orthat America no sramnai hwnkhe Columbus wngkha. Hwnkhe America kintu agi o chini ha o agi no tongo. Haiphano abono kebo thangwi nugwiya kho, Columbus no prothom thangwi nugwi mani. Hwnkhe aboni bagwi ah jaga discover wngo. Okay, so obo hai kheno chwng amo hai khe kunu kunu somoyo kwbangma chini word confusion wngwi thango. Omo hai kwbangma word tongo, je word ang common common no simi rwo, ha, abo hai word ang already nokno WhatsApp rogo rohorjak, abono rok swrwngwi nari. Okay, so next hwnkhe suppose chwng mai chaphuru rogo, jekunu manwi rok chalai phuru khe tamo, ha, 8 number question. Abo hwnkhe chwng jemon I eat rice. Correct English. Kintu kunu somoi, ha, chwng swngo kunu somoi jemon, "Do you have breakfast? Do you have lunch? Do you have dinner?" Suppose have and eat. Chwng specially have no bisi, ha, common use khaijago. Okay. Kintu chaya wngya abo, ha, I eat rice. Ha, I eat rice in the morning or I have breakfast in the morning. Ekoi kok, kuno meaning chaya ya, kwnwi chao. Haiphano chwng have no bisi use khaio. Okay. So, specially chwng breakfast ba lunch ba dinner hwnkhe have no bisi use khaidi. Nwng kunu particular manwi, jemon rice phano wngkha, fruits phano wngkha, jekunu manwi no nwng chamani no mention khai hwnkhe, aphuru hwnkhe I eat fruits, I eat rice, abo hai khe khaikhe khaijakgo besir bhag. Okay, so aboni pore khe tongo nini number 8. Number 8 jemon preposition. Preposition to kwbangma no tongnai, preposition just common common, ha, kwbangma no norok phwrwngwi thangkha. Aboni bising phano preposition ni bisingo chwng jemon to ebong for. Chwng kunu kunu somoyo norok sentence swnamjakgo nukgano, jemon, I am doing the job. Suppose, ha, jemon ang nono oro sana thangkha jemon for bai to chwng kuno abono preposition no kuno kaisa main verb ni bwskango rwkha hwnkhe, jemon for doing wngkha hwnkhe o for doing and to do mane meaning ekoi. Okay, mane for doing mane jemon chwng khainani hinwi hwnmani. Okay, to do mane omo khainani. Hwnkhe to bai for, jephuru nakhe nwng to no use khainai aphuru khe abo present indefinite ba o je nini main verb, main verb sob somoi present no tongnai. Ebong for rwkha hwnkhe bo continuous o tongnai. Kintu meaning khe same. Okay, next. Jemon koyekta word tongo, jenaki bo noun bo wngo, kunu somoi abo verb bo wngo. Bai bo kunu somoi abo samung bo wngo, kunu somoi bo noun hisabe ba bumung hisabe bo chwng khlaijago. Obo hai, jemon dance, work, milk, naidi. Mane dance hwnmani khe chwng mwsamani hwno bo noun. Okay. Ebong o dance hinwi hwnmani I dance hwnphuru bo kintu abo bo mwsama se kwlai thang se. Hwnkhe sudu only dance, dance hinwi hwnkhai actually khe bo noun se. Okay. So abo haino jemon I work hwnkhe I am working. Ba o je work mane abo noun se, samung ta samung. Kintu abono no chwng taisa verb bo, verb hisabe chwng sentence frame khaibo, I am working ba I work hinwi bo sai mano. Okay, jemon milk, milk hwnkhe dudh, dudh to jotono sai mano, milk mane abo noun se kaisa. Hwnkhe jekunu khe nwng dudh sepnai, aphuru bo I milk hinwi sakha, o I milk hinwi hwnmani aphuru nwng dudh sebo hinwi hwnmani kok se. Hwnkhe obo hai word kwbangma tongo, a word common common je naki noun no, noun bo wngo, kunu somoi bono chwng verb hisabe bo use khaio. Okay, so obo hai jemon kwbangma taibo no confusion tongnai, a jaga hwnkhe jemon singular and plural numbers, singular and plural number, jemon ang nono sano, jemon slippers, othoba nini socks, wngya khe ba jeans ni pant hai phano wngkha do. Abo sob somoi plural number o tongnai, singular number o wngya. Jemon, your slipper are blue in color. Mane nini slipper hwnkha khe blue color. Kintu a jaga o your slipper is blue wngya. Okay, ora is thepai maya tang khe abo plural number. Tang hwnkhe nini yakung tok yasaya, yakung sob somoi no duita ba juta kaisa pair ba jora wngo. Omo bagwi abo sob somoi duita wngo. Jemon, your jeans pant is blue in color. Abtwi bo wngwi mano. Mane nini jeans ni pant a jaga your jeans pant. Mane nini je o jeans pant hinwi hinjakmani. A je jeans pant kintu o pant haino bo blue ba single kaisa kangsa phano tongdi, hai phano o jeans no nwng plural o ma thangnai. Tangwi hwnkhe khai abo jodi suit wngwi hwnkhe nini yakung yagnwi tongo. Obtwi himani kok. Hwnkhe aphuru khe nwng tamoni sanai, ha, your jeans pant are tamo hwnwi sanai blue in color. Okay. So aswk nang nono tini rwnai, obo norok kaham khe repeat khai naidi nokni videos rokno, repeat and repeat. Wngya khe norok muitu ma yaknai, ebong obono sob somoi norok use khaidi. Okay, use khai khe norok manai. Okay, children, thank you.